Funso ndolakuti inuyo mukuona ngati phwando wake uti. Phwando wake uti anthu akuganizira kuti kutheka tu phwando wake ndiye mweyo. Anyway, choyambirira dzina lafanana, cha number 2 akuti mwana amene ucha. Yeah, phwando ndi mwana. That means, you know, I don't know. Kande mweyo koma nonkhani funika muno wakayankhe. Phwando ndiweyo. Yeah, zochitika dziko ndi anthu wake. Said urali kunzuzu ndi kunoku. You've been cheating with Phwando, Sarah. You've been cheating with Phwando. No, I'm done with this, Sarah. So ine amwefu. Ine amwefu, Sarah, kumaka honest, faithful to you. First you cheated ndi kondwana. Then you cheated ndi maiso. Then pakati pamveka chaula. Then you have been cheating with Phwando. Pano kumotera manduza nthawi zonse ukachokapo. Umagwira aid extra ndi Phwando. Pano ndakupeza kulochi. Ndakupeza kulochi pano ndakupeza kulochi. You've been cheating with me. And you pray. Kuti mwana time muchiritsa. Yet you are cheating. And cheating is part of your DNA. I never cheated to you. I have never cheated to you. And cheating is part of your DNA. Pano likulochi ndakupeza panopo. What can you say? What can you say? Ndakupeza panopo kulochi. And there was a time when I was ukazamva ma stories, tiwerengera ndrama imene nasonkha uku, ndikupatsa ndrama yako, so mwe nazakha ma stories about. That's what you said. Panopo think you knew what you're saying. You knew what you're saying. Panopo let's just go and count kuti mapaka kuti vintu ramazikati unyumba pauje mamepa lako ndakupatsani. Let's divorce, we go separate ways. Because we can't go on like this. We can't go on like this. We can't go on like this, Sarah. Cheating, a married woman. I mean, you claim kuti mapemphera. You claim kuti mapemphera, Sarah. You're cheating with Phwando. You are spending your money on him. Kumampatsa ndrama nditu mwana minu cha mwana wang'ono ngati moja kumampatsa ndrama. You thought I would not know. You think, sir, that I would not know. Kumati namiza iwe kumbira phone haya ndikuzuza. Pano here uli kulochi. Cheating. So apapati salimbani sa ine I don't want to do something that I would regret. Let's go kunyumba tikawerengera ndrama zimene kamapanga zawo jenza zokuzana ndi landscaping ndi kubwezera ndrama zanu nyamukani muzipita zinazo tigwiriza we agree anything chino chimene ufuna kuti titane tizipita. We can't go on like this. You can't be cheating like this. Seriously, Sarah, nditu ine kumauzidwa hawa mamuna wako amapanga cheat. Mamuna wako kazi wako amapanga cheat. You are a fool. Here you are. Here you are ndachita kupezerera. Ino makanga ndikachitsiru. Kumanga ndikachitsiru kumaka kulupira kumene kuja iyo ndo mabwera kuno kumalochi. Cheating. And you say kuti mapemphera. And you said, I pray, mwana wanga Mulungu amudalitse, mwana apita kumapemphero, but you are here cheating. What can you say? Tell me. Yeah, ndiuze, tell me. Why are you here kulochi kuno? Umabwera kuno. I've been tipped. You think kuti sipana apezeka anthu sanduje? Ondipanga tip. You think anthu inako ndikonda saka napezeka? Umona kantene kanthu ndikonda saka napezeka, anthu inako ndikonda nduzo tamwe nkazi wantoona. And people told me, I say, iwe, timakupatsa ulemu. You are honest to your wife. You have integrity. What your wife is doing, it's not worth it. Please, your wife is cheating you with Phwando. Pano pali capital motel. You are here cheating. Muntu amene umapaka kile mutu mapemphera, iya mwana wathu achire, yet sometimes you blame me kuti ya mwana wathu autism, chifukwa cha zinthu zina mwina kesi ya kwanu, ndi kesi ya kwandani. This cheating ndi kesi ya kwandani. This cheating ndi kesi ya kwandani. So, Sarah, I don't want to do something that I regret. Sindufandi bangati katujana lowa kundende ujana adaminya nkazi wake kaya kuvula sana. So let's go kunyumba. Yamukani mabwino then we agree everything, we finalize everything. You mupitize kumpanga finance Phwando chibweze ndi Phwando pitizani. But with me we cannot go on like this. With me I cannot go on like this. I was faithful to you. I respected this marriage. To you I was just ruthless. You cheated with me with a number of men demamba kuma sinakanika umboni. Kuma here I found you kulochi. Anzako ose mabwera dzulo kuchokera kunzuza. I knew it. Kuti mabwera dzulo. And I was told kuti amakabwera ku food. Amabwera motani, amabwera machangu. Then they go to Capital City Motel.
kumene amagona ndi phwedwe. Seriously. So Sarah, ujeni kapanga tentitani tisiyane mabwino tisasiyane muti mukangana we'll draft a divorce settlement agreement wakanganiza ujeni. I think meno unkakamba ndiye choti yayi witi weringana ndamanda paka kontipira umadziwa. Fonseja una dineso nada kuti munthu ndoti is going towards divorce eda kudziwa kale. So you knew already. So umadziwa. So let's go and calculate. After 2023 mnapanga calculate, then we said okay utenga malo akujena kuchigwiri nakupatsa vivara malo kuchigwiri, calculate ndalama zvinonjezera kujeni kunyumba yako njewa, then I give you my money, the money, off we go. Shame on you. You claim to be muntu opempera Sarah. Shame on you. And this is the case on you. So let's do these things. Malawian Cameras. Don't forget to subscribe.